بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baadiŋ misilimoolu kontonna bankoo karoo bee la, duniyaa karoo bee la, ka bisimilla programoo to, meŋ ye a loŋ ko, wo le be dendiŋ kitaabu fasaroo la, meŋ mu الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة, meŋ ka naa niŋ Islamic de Gambia la siloo la, ka hakkiloo bulandi ko m be bundaa meŋ to, wo le mu kitaabu as-siyam, m be walaadaa le meŋ to fanaŋ, wo le mu i ye meŋ suŋo kanu, aniŋ i ye meŋ suŋo koŋ ka bo tiloolu to, mennu mu naafili suŋolu ti, aniŋ luŋolu mennu ye a loŋ ko i suŋo konta, aniŋ i suŋo haramta. N taata la walaadaa tambi la, meŋ fo wo le mu suŋolu, tiloolu mennu ye a loŋ ko i ye suŋo kanu, n na walaadaa loota wolu to. Bii m be wuli la daameŋ, wo le mu a la masala sabanjaŋo meŋ be bundaa ɲiŋ kono, wo le mu ما يكره ويحرم من الصيام. I ye meŋ koŋ, aniŋ meŋ haramuta ka bo suŋo to. Foloo foloo kitaabutiyo, رحمه الله وإيانا, a ko يكره, i ye ɲiŋ koŋ إفراد صوم شهر رجب بالصيام. Rajaboo ka a kerekere suŋo la, wo mu feŋ ne ti i ye meŋ koŋ. Muŋ ne ye a saabu? A ko لأن ذلك من شعائر الجاهلية. Kaatuŋ jaahiloolu la taamanseeroo le mu wo ti, wolu le tarta nuŋ i ka wo ke nuŋ. وقد كانوا يعظمون هذا الشهر. I tarta nuŋ i ka Rajaboo, i ka a warandi, فلو صامه مع غيره، يعني، فلو صامه مع غيره لم يكره. A ko bari niŋ moo ye Rajaboo suŋ, a ye tili doo suŋ a kamma, a ye kari doo fanaŋ kafu a ma, meŋ maŋ ke Rajaboo ti, wo temboo a te ke la kuu ti i ye meŋ koŋ. لأنه لا يكون حينئذ مخصصا له بالصيام. Kaatu wo temboo a maarii maŋ ke moo ti meŋ ye Rajaboo kerekere suŋo la. روى أحمد بن خراشة، يعني، أحمد بن خراشة، يعني، فيلا بن الحر، قال، a ko، رأيت عمر، ŋa Umar je بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، يضرب أكف المترجبين. Mennu ye a loŋ ko i ka Rajaboo kerekere suŋo la, ka i bulu jamboo lipa, حتى يضعوها، hani fo i ye i la buloo landi, i ye a dundi، في الطعام، domoroo kono، ويقول، a ka a fo i ye ko، كلوا، ali domoroo ke، فإنما هو شهر، Rajaboo mu kari le ti، كانت تعظمه الجاهلية، wo le mu mennu maŋ ke misilimoolu ti, wolu le ka a wirkinteyandi nuŋ. إذن misilimoo maŋ ɲaŋ na i muluntaɲooyaa la moolu la mennu maŋ ke misilime ti i la haaloo bee to. Naam, wo kamma la ka Rajaboo kerekere suŋo la a maŋ ke sunna ti. العلامة ابن رجب رحمه الله تعالى، a ko hadiisoolu mennu bee naata, aniŋ aasaaroolu mennu naata في فضل رجب, a ko feŋ te jee meŋ sahata. Ka ɲiŋ lafaa jee ko ntelu la jaŋ, meŋ be moolu bulu, ko niŋ meŋ nene Rajaboo faa a suŋo la, ite maŋ ɲaŋ na a bula la, i ɲanta tu la a faa la le. Wo mu moolu la miiralu ti, aniŋ i le faŋ bula kuu la, Ala maŋ i bula meŋ na. Naam, kuwolu fulanjaŋo, i ye mennu suŋ koŋ, a be wolu kono يكره إفراد يوم الجمعة بالصيام. Ka jumoo dammaa kerekere suŋo la, wo fanaŋ mu kuu le ti i ye meŋ koŋ, لقوله صلى الله عليه وسلم, kaatu Annabi moo ɲiŋ ne banke صلى الله عليه وسلم, a ko, لا تصوموا يوم الجمعة, ali kana jumaluŋo kerekere suŋo la, إلا أن تصوموا يوما قبله أو يوما بعده. Fo ali ye tili kiliŋ suŋ janniŋ ali be ate suŋ na, walla ali ye tili doo suŋ a koolaa. Bari i kana ate kerekere ka a dammaa suŋ, wo ye Annabi moo la taaraŋ siloo waali le صلى الله عليه وسلم. فإن صامه, bari niŋ moo ye arijumoo suŋ, مع غيره, aniŋ arijumoo tanoo, wo temboo فلا بأس بذلك. Kesi te wo la, tana wo tana niŋ te a la wo baaroo ɲiŋ na. للحديث الماضي, hadiisoo la meŋ tambita bayiri a ko i ye tili kiliŋ suŋ janniŋ i ka a suŋ, walla i ye tili doo suŋ a koolaa. Wo kamma la niŋ i ye tili suŋ janniŋ i be a suŋ na, aniŋ i ye doo suŋ a koolaa, i be funti la ɲiŋ konkuwo koto le, meŋ be dendiŋ jumaluŋo dammaa suŋo la. Naaninjaŋo walla sabanjaŋo meŋ ti يكره إفراد يوم السبت. Sibitoo ka a dammaa kerekere suŋo la, wo fanaŋ feŋ ne ti i ye meŋ koŋ, لقوله صلى الله عليه وسلم, Annabi moo la bankewo saaboo kamma la, a ko, لا تصوموا يوم السبت, ali kana sibitoo suŋ, إلا فيما افترض عليكم, niŋ a maŋ ke feŋ ti, waatoolu ti, jamaanoolu ti, i ye meŋ farlayandi ali kunna. إذن, wo temboo a ko ko والمقصود, bari kerekeroo meŋ ti ɲiŋ kumakaŋo to, ɲiŋ hadiisoo to, wo lemu النهي عن إفراده, wo lemu ka fatandiroo ke sibitiluŋ ka a dammaa suŋ, a ye tara looriŋ a faŋ ye. وتخصيصه بالصيام, aniŋ ka a kerekere suŋo la. أما إذا ضم إلى غيره فلا بأس. A ko bari niŋ i ye tili doo lafaa kaŋ, walla i ye ate lafaa tili doo kaŋ, wo tembo kesi te jee. Wo le mu ko niŋ i ye sibitoo niŋ dimaasoo suŋ, walla i ye jumoo niŋ sibitoo suŋ, wo tembo a ye a je ko i maarii be funti la karaaha koto le, wo le mu ko, i la suŋ ɲiŋ, a be ke la sunne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ koŋ wo alhaaloo ɲiŋ ɲaama. Meŋ mu wo daliiloo, a ko لقوله صلى الله عليه وسلم, kaatu Annabimoo ye ɲiŋ ne banke, صلى الله عليه وآله وسلم، لأم المؤمنين, liimaaniyaamoolu baamusoo ye meŋ mu Juwayriya ti, Annabimoo la nomoɲoo seneŋo, وقد دخل عليها يوم الجمعة, Annabimoo ne dunta a kaŋ jumaluŋo, a ko a ye ko وهي صائمة, a ye a tara ko Juwayriya be sundiŋ ne wo luŋ, a ko a ye أصمت أمس, a muna fo i ye kunuŋ i sunta le baŋ, aramisa luŋ i sunta le baŋ? قالت لا, Juwayriya ko a ye ko hani m maŋ suŋ. قال, Annabimoo ko a ye ko, تريدين أن تصومي غدا؟ A fo i be lafiriŋ ɲiŋ na le siniŋ ka suŋ baŋ, wo le be ke la sibiti luŋo ti? Juwayriya ko a ye ko, قالت لا, a ko a ye hani m maŋ lafi siniŋ fanaŋ suŋ na de. فقال, Annabimoo ko a ye ko, فأفطري, walla i miŋ, i la suŋo tee niŋ a be wo ɲaama. فدل قوله, Annabimoo la bankoo صلى الله عليه وسلم, a ye yitandiroo ke jaŋ, tuma la meŋ na a ko a ye ko تريدين أن تصومي غدا, a fo i lafita siniŋ suŋ na le baŋ? Wo ye yitandiroo ke meŋ na, wo le mu على جواز صيام يوم السبت مع غيره, ko moo si sibiti luŋo niŋ a tanoo kafunoo suŋ la le, bayiri niŋ a ye jumaluŋo suŋ, a ye sibitoo suŋ, wo tembo sibitoo felenteŋ a ye a suŋ, anduŋ a maŋ ke farila suŋ ti. قال الإمام الترمذي، a ko Imam Tirmidhi رحمه الله تعالى, a ye ɲiŋ ne banke, عقب إخراجه حديث النهي الماضي, tuma la meŋ na a ye hadiisoo naati meŋ ye fatandiroo ke sibiti luŋ suŋo la, Imam Tirmidhi ye ɲiŋ laa jee ko, ومعنى الكراهية, koŋo meŋ naata jaŋ wo kotoo mu meŋ ti في هذا, ɲiŋ bundaa to, wo le mu أن يختص الرجل, ko kewo ye kerekereloo ke يوم السبت, sibiti luŋo la, بصيام, ka wo dammaa suŋ a faŋ ye. لأن اليهود, a ko kaatu Yahuudoolu, يعظمون يوم السبت, i darata le nuŋ i ka sibiti luŋ buuɲaa, i ka a wirikinteyandi, wo kamma la liimaaniyaa moolu maŋ ɲaŋ na feŋ ke la jee meŋ be ke la a buuɲaa ti, aniŋ a wirikinteyandiroo ti, i niŋ i kanta muluŋ wo alhaaloo ɲiŋ ɲaama. Komi waati waatindiŋ, ka baadiŋ misilimoolu hakkiloo bulandi ko Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu ka i waali, wo mu kerekere kuu le ti, sariyaŋo la kerekere kuwolu kono. Hani niŋ a tara ko ite ka Ala le ɲiniŋ jee, bari niŋ a niŋ itelu la kuwolu mununta doroŋ, sariyaŋ ka i fatandi a la. Kuwo luŋolu naaninjaŋo, i ye meŋ suŋo koŋ moo ma, wo bari i ye a haraamuyandi, wo le mu يوم الشك, sikoo luŋo. Kitaabutiyo ko, تحريم صيام يوم الشك, wo le mu sikoo luŋo suŋo, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a haraamuta. Sikoo luŋo mu luŋ jumaa le ti? وهو يوم 30 من شعبان. Wo le mu sunkari konoŋo tili 30 luŋo ti. Wo luŋ suŋo, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ i ye a koŋ, i ye a haraamu. Wo be ke la ɲaadii le? إذا كان في السماء ما يمنع رؤية الهلال. Niŋ a tara ko saŋo to, feŋ be jee minaayoolu to, meŋ ye a loŋ ko a si ke noo sababu ti moolu te karoo je noo la, niŋ i si a loŋ fo karoo loota fo a maŋ loo, fo sunkaroo loota fo a maŋ loo. فإن كانت السماء صحوا فلا شك. A ko bari niŋ a tara ko saŋo be koyiriŋ ne, wo tembo, tili 30 luŋo, wo maŋ ke sika ti. Bayiri a be koyiriŋ moolu ma le ko wolu maŋ ke sunkari ti. إذن a ka ke meŋ ti, wo le mu ko, sunkari konoŋo tili 29 jaŋo le moolu ka santo fele, ka karoo ɲiniŋ. Niŋ moolu maŋ karoo je minaayoo saaboo kamma la, wo saamoo ka suŋ, fankanta la ka a fo ko niŋ a keta sunkaroo ti n si beŋ a fee, wo luŋ suŋo ɲiŋ wo le haraamuta. Meŋ mu wo daliiloo ti, wo le mu, meŋ ye a haraamuyandi, دليل تحريمه, meŋ ye wo luŋ suŋo haraamuyandi, wo le mu hadiisi Ammar ti رضي الله تعالى عنه, Ammar la hadiisoo ti a ye meŋ fiila, قال, a ko, Annabimoo ko صلى الله عليه وسلم: من صام اليوم الذي يشك فيه, niŋ meŋ ye tiloo suŋ, tiloo meŋ moolu be sikariŋ a la kuwo to, fo tiloo ɲiŋ mu sunkaroo le ti, fo a maŋ ke sunkaroo ti, فقد عصى أبا القاسم, wo maarii mu moo le ti, meŋ ye Annabimoo waali, صلى الله عليه وسلم, a ye Annabimoo sookiɲooyaa le, صلى الله عليه وسلم, kiilaa duŋ sookoo mu kuu le ti meŋ haraamuta. ولقوله صلى الله عليه وسلم, aniŋ Annabimoo la bankeyo, Annabimoo ye meŋ banke koteke ko, لا يتقدمن أحدكم رمضان, ali doo kiliŋ kana sunkaroo ɲoo saabaŋ, بصوم يوم أو يومين, ka tili kiliŋ suŋ walla tili fula, ka wolu tambindi sunkaroo ɲaato, ka i konte ko, niŋ a niŋ sunkaroo benta a si ke sunkaroo ti, niŋ a niŋ a maŋ beŋ fanaŋ a si a tara ko ate sunta le. A ko, إلا أن يكون رجل, fo niŋ a keta moo ti de, كان يصوم صومه, moo tarata a ka suŋ ne suŋ, فليصم ذلك اليوم, a si wo suŋ. مثلا, Niŋ a tara ko santo feloo luŋ keta Araboo le ti, wo saamoo mu aramisoo le ti. Anduŋ ite maarii dalita aramisa luŋ suŋo la le, moolu ye santo feloo ke, i maŋ karoo je, ite duŋ dalita aramisa luŋ suŋo la, continue la aramisa luŋ suŋo la. Walla teneŋ luŋ suŋo, continue la teneŋ luŋ suŋo la. Bari i kana a konti ko i be a suŋ na ɲiŋ ne kamma ko niŋ a keta sunkaroo ti, i si beŋ sunkaroo fee. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i maarii bulata fatandiroo daa meŋ naata hadiisoo to, ka muta Annabiyo ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A ko wal maana, kumakaŋ kotoo meŋ ti, la yataqaddamu ahadun Ramadana, ali doo kiliŋ kana tambi sunkaroo ɲaato, bi sawmi yawmin, tili kiliŋ suŋ la, yu'addu minhu, ka wo konti ka a je ko wo mu sunkaroo tiloolu le ti, bi qasdi l-ihtiyati, meŋ ka a duŋ wo la, wo le mu ka a fankanta, puru sunkaroo kana taa a soo. Niŋ a ye wo ke doroŋ, a maarii bulata fatandiroo daa. Fa inna sawmahu, a ko kaatuŋ sunkaroo suŋo, murtabitun, wo be dendiŋ meŋ na, wo lemu bir ru'yati, karoo jewo le la. Idan fala hajata ila takalluf. A maŋ ɲiniŋ, ɲiŋ maŋ suula koteke puru i ye i faŋ forcer, ka a fo ko i be i fankanta la, i be fankanta kuu le landi la. Sumu li ru'yatihi, wa aftiru li ru'yatihi. Ala ko, Ala la kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ali ye karoo je ali suŋ, niŋ ali ye karoo je ali ye i miŋ. Idan silaŋ fankanta kuu te jee, meŋ ye a loŋ ko i be i faŋ forcer la meŋ na. Amma man kana lahu wirdun yasumuhu fala shay'a alayhi. A ko bari niŋ a tara ko a niŋ moo le la tiloolu benta a dalita a ka mennu suŋ, wo maarii si a suŋ, wo kasindiŋ te wo la, komi ŋa misaaloo fo ɲaameŋ, niŋ santo feloo keta araba luŋo ti, karoo maŋ je, minaayoo saaboo kamma la, wo saamoo mu aramisa luŋo le ti walla teneŋo, ite duŋ dalita wolu suŋo la le, i si a suŋ, ko i ka teneŋ luŋo le suŋ i dalita meŋ suŋ na, ko i ka aramisoo le suŋ i dalita meŋ suŋ na, wo kasindiŋ te i maarii ma wo temboo. Li anna dhalika laysa min istiqbali Ramadan. A ko kaatuŋ wo temboo i maarii la ɲiŋ suŋ-ɲaa, wo maŋ ke sunkaroo bendiŋo ti. Wa yustathna min dhalika aydan. A ko i be doo fanaŋ bondi la wo kono ko, wo fanaŋ te ke la kasi ti, wo lemu al-qada wan nadhri. Moo meŋ ye a loŋ ko sunjuloo tili kiliŋ tuta a ye jee, masalan, walla tawoo suŋo be a kunna, a ɲanta meŋ suŋ na, wo fanaŋ wo luŋo, a ye wo suŋ, tawoo ɲiŋ suŋ la, walla a ye a suŋ puru ka a la sunkaroo juloo labaŋ, meŋ be a la nuŋ, wo fanaŋ taa te ke la feŋ ti i ye meŋ haraamu, bari a te ke la feŋ ti i ye meŋ koŋ fanaŋ. Yani, bayiri wolu bee mu a kunna waajiboo le ti, wo lemu sunkaroo joo mu a kunna waajiboo le ti, a be wo le ɲaama tawoo fanaŋ bondoo a kunna, wo fanaŋ mu waajiboo le ti, wo le ye a saabu a ko i ye ko li wujubihima. Naam. Suŋolu siifaa luulunjaŋo i ye meŋ haraamuyandi, a be wo le ɲaama a ko i ye ko yahrumu sawmu yawmay al-iidayn. Yani, sunkaroo niŋ bannaa sali fuloo luŋo, i ye wolu fanaŋ haraamuyandi le. Sunkaroo saloo aniŋ bannaa saloo, wolu suŋo haraamuyaata le. Li hadith Abi Sa'id al-Khudri, a ko meŋ mu daliiloo ti ko, moo maŋ ɲaŋ na sunkaroo suŋ na, sunkari salluŋo i maŋ ɲaŋ na suŋ na, bannaa salluŋo fanaŋ i maŋ ɲaŋ na suŋ na, wo lemu Abi Sa'id al-Khudri la hadiisoo ti, a ko naha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Naboo mu fatandiroo ke, an sawmi yawmil fitri wan nahr. Ko moo kana sunkari salluŋo tiloo suŋ, aduŋ i kana bannaa salluŋo fanaŋ tiloo suŋ. Wa li hadith Umar, aniŋ Umar bin al-Khattab la hadiisoo kamma la, radiyallahu ta'ala anhu, a ko, qala hadhani yawmani, ɲinnu mu luŋ fula le ti, naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Ala la kiilaa ye fatandiroo ke, Ala maa Ala la kiisoo niŋ a la fenkondiri ɲimmaa jiidi a ma, an siyamihima, i fuloo suŋo la. Wolu luŋ jumaalu ti? A ko yawmu fitrikum, tiloo meŋ na ali ka i miŋ, wo lemu sunkari saloo ti, min siyamikum, wa yawmil akhar, aniŋ tili doo, wo lemu ta'kuluna fihi min nusukikum, ali ka ali la kanateri feŋolu domo tiloo meŋ na, wo lemu bannaa saloo ti. Jaŋ, si baadiŋolu hakkiloo bulandi mennu ye a loŋ ko waati wo waati niŋ moolu ka tuwali la karoo jewo la, niŋ moolu ko karoo jeta koteke, sunkari saloo, sunkari miŋ karoo loota, wo temboo moolu bee ɲanta i miŋ na le, moo maŋ ɲaŋ na suŋ na bayiri wo luŋ suŋo haraamuta i ma le. Niŋ i sunta, i si a loŋ ko i ye kuu le ke meŋ haraamuta, mennu ye a loŋ ko i niŋ moolu maŋ suŋo foloo ɲoo la, niŋ karoo jeta a tara ko itelu tili 20 niŋ sayi le be i bulu, fankoto bambaŋo kana i bula suŋ na, i si i miŋ i moolu fee i niŋ i ye sunkari saloo ke ɲoo la, wo koolaa i ye Ala baloo sayi, i ye tili kiliŋ joo, puru i la tili 29 ye timma, i ye Ala baloo sayi, Ala mu yanfalaa le ti, Ala maa Ala yanfa bee ma. Luŋolu mennu ye a loŋ ko i ye suŋo haraamuyandi, i labaŋo meŋ ti, wo lemu a ko i ye ko yukrahu sawmi ayyami tashriq. Ayyamu tashriq, wo le mu tili saboo ti meŋ ka laa banna saloo kaŋ, wolu fanaŋ, i ye wolu fanaŋ suŋo koŋ ne. Amma sunkari saloo, ate mu tili kiliŋ ne ti. Sunkari saloo saamoo suŋo kasi, wo kasindita wo la. Bari banna saloo aniŋ tili saboo meŋ ka laa wo kaŋ, wolu bee mu salluŋolu le ti, wolu suŋo maŋ daa. Wo ko أيام التشريق, niŋ i maŋ wo loŋ, وهي ثلاثة أيام, tili saba le mu, بعد يوم النحر, kanateeri luŋo koolaa, meŋ mu 11, banna karoo tili 11njaŋo, و12, aniŋ a tili 12njaŋo, و13, aniŋ a tili 13njaŋo. لقوله صلى الله عليه وسلم, a ko kaatu Annabi moo la bankewo le naata wo to, alamaa Ala la fenkondiri ɲimmaa niŋ a la kiisoo jiidee a ma, ɲiŋ tiloolu la kuwo to, a ko ɲiŋ tiloolu أيام أكل وشرب وذكر لله عز وجل. A ko ɲiŋ tiloolu, ɲiŋ tili saboolu melu a ye, ŋa i fo teŋ, wo tiloolu mu Ala too fenkoo luŋ, domori luŋolu le mu, aniŋ mindoo luŋolu le mu, ka domoroo ke aniŋ ka i miŋ, aniŋ ka Ala too fenkoo سبحانه وتعالى. Jaŋ fanaŋ ka baadiŋ misilimoolu hakkiloo bulandi ko, salluŋo maŋ ke sanaari luŋ ti, bari Annabi moo ye meŋ fo, ko domori luŋo le mu, i si domoroo ke meŋ diyaata, i ye meŋ feŋo miŋ meŋ diyaata, bari a kana i ɲinandi Ala too fenkoŋo la سبحانه وتعالى. ولقوله صلى الله عليه وسلم, aniŋ Annabi moo la bankewo kamma la, a ye meŋ fo, a ko يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام. A ko, Arafa luŋo, aniŋ kanateeri luŋo luŋo, wo le mu banna salluŋo ti, aniŋ tili saboo meŋ ka laa wo kaŋ, wolu mu ntelu la saloo le ti, ni عيدنا, n na saloo le mu wolu luŋolu ti, أهل الإسلام, misilime dunkewolu la salluŋolu le mu ɲinnu bee ti, moo maŋ ɲaŋ na suŋ na. وهي أيام أكل وشرب, wo tiloolu mu domori luŋolu le ti, aniŋ miŋ luŋolu le mu i ti, moo ɲanta domoroo ke la, i ɲanta i miŋ na. A ko bari ورخص, i ye sooneyandiroo ke في صيامها, a suŋo la للمتمتع والقارن, wolu mu hijoolaalu le ti. Meŋ ye a loŋ ko a ye hijoo niŋ umra kafu ɲoo ma, taama kiliŋo to, a ye i bee deŋ Ala batu kiliŋo la, i ka a fo le ko القارن. Meŋ ye i bee deŋ taama kiliŋo la, bari a ye bo ɲoo koto, a ye umra ke, wo koolaa a ye tahalluloo ke, wo le mu a ye a kuŋo lii walla a kuŋo talaa, a ye a la bayoolu duŋ, i ka a fo le ko المتمتع. Niŋ moo ye wo ɲiŋ hijiɲaa fuloolu meŋ ye wolu ke, wolu maarii, wolu si suŋ noo banna karoo tili, banna tili 13 niŋ tili 14, moo si wolu suŋ noo le, a si أيام التشريق suŋ noo le. إذا لم يجد ثمن الهدي, niŋ a maŋ hadiyoo soŋo soto a ɲanta meŋ faa la. Bayiri Ala ko, فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. Wala niŋ moo meŋ ye tamattu'o ke ka bo umra niŋ hajjoo, i ye i bee ke taama kiliŋo ti, فما استيسر من الهدي, wo le mu meŋ soneyaata kanateeri feŋo to, i ɲanta wo le kanatee la. Niŋ i maŋ wo soto duŋ, wo tembo i ɲanta فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. Wo le mu i ɲanta tili saba suŋ na hijoo tiloolu kono, wo koolaa walla i la hiji waatoo tili saba, niŋ i sayita i ye tili woorowula suŋ, a ye ke tili 10 ti. A ko wo kamma la, wo maarii si wo tili saboolu ɲiŋ suŋ noo le. لحديث عائشة, a ko Aisha la hadiisoo kamma la, وابن عمر, aniŋ Ibn Umar رضي الله تعالى عنهما, i ye ɲiŋ banke ko, قال, i fuloo bee ye ɲiŋ ne fo ko, لم يرخص, i maŋ sooneyandiroo ke في أيام التشريق أن يصمن, puru moo ye أيام التشريق suŋ, wo le mu banna tili saboo, banna saloo koolaa tili saboo meŋ ka laa a kaŋ, i maŋ sooneyandiroo ke moo ye puru i ye wo tili saboolu ɲinnu suŋ, إلا لمن لم يجد الهدي, fo niŋ meŋ maŋ hadiyoo soto, i be meŋ kanatee la, ka bo ɲiŋ hijilaa siifaa fuloolu kono, mennu ye a loŋ ko ŋa wolu le fo, القارن والمتمتع. Niŋ n futata jaŋ, n si sara baadiŋolu la koteke, ka walaa daaloo jaŋ, bayiri ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, meŋ be dendiŋ suŋo la kiitiyolu la, niŋ n be wuli la koteke, niŋ baadiŋolu si wuli bundaa to, meŋ mu الباب الخامس, a ye meŋ naati suŋo la kitaaboo to, koto, wo le mu kitaabu siyam koto, meŋ be dendiŋ itikaafoo la, wo le mu moo la sabatoo misiroo kono, aniŋ a ɲanta Ala batoo ke la jee ɲaadii le. Hani saayiŋ n si baadiŋ misilimoolu woosi ko, ɲiŋ sunkaroo meŋ be a kono teŋ, Ala la neema le mu a ti, moolu si a kata i ye a fandi Ala batoo la, aniŋ kayira kuwolu baaroo la, i ye a kata i ye i faŋ jamfandi jee Ala sookoolu muumee la bee la, aniŋ kuwolu mennu be i la baraajoolu naasi la, aniŋ a be ke la i la suŋolu tiɲaalaŋo ti. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti, a ye n ke a kendoo baara. baaralaa ti, a ye misilimi bankoolu faa kayiroo la, toora kuwolu niŋ mantoora kuwolu be bankoolu mennu to, a ye i wulindi jee, a ye n niŋ baadiŋ misilimoolu, lamoyirilaa ɲimmaalu, aniŋ mennu be maraliŋ programoo ɲiŋ na, aniŋ ka a janjandi, a ye n niŋ i bee joo jooɲaa ɲimmaa la, a ye n bee ke kunnadiyaa joŋolu ti duniyaa jaŋ aniŋ alkiyaama, a ye n kaŋ foreyandi ka bo dimbaa ma, a ye arijannoo kuma kaŋ n ye. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.